وكل الوجود صلاة وشوق إليك. أصلي عليك وكل الوجود صلاة وشوق إليك. أصلي عليك وكل الوجود صلاة وشوق. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على آخر الأنبياء والرسل في الدنيا، وأولهم وأرفعهم ذكرا وشأنا في الآخرة، سيدنا محمد وعلى آله الأطهار وصحبه الأخيار والسالكين دربهم إلى يوم التناد وسلم تسليما كثيرا. N baadiŋolu, n baadiŋ musilimoolu, lamoyirilaa ɲimmaalu, n be ali bee kontoŋ na musilimeyaa kontondiroo la, n be a fo la ali ye ko السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Komi ali ye a loŋ ɲaameŋ na, n na ɲiŋ kaccaalu miŋ be keriŋ ɲiŋ waatoolu la, i be dendiŋ saahibe moo taŋolu le la minnu ye a loŋ ko Kiilaa be i seewandi arijannoo la. Kaccaa be keriŋ miŋ na kuwo la ɲiŋ waatoolu la, wo le mu n na halifa baa ti Sayidina Abubakar رضي الله عنه. N na ɲiŋ kaccaa tambilaa la, n kaccaata a la xerexere kuwo doolu la, baawo siyaata le, a bee te fo noo la. A ka munta ko domandiŋ wo le yitandita jee. Bii niŋ Ala Taalaa kiitita la سبحانه وتعالى, n be kaccaa la a la lafaaru kuwolu le la, a ye miŋ ke jihaadoo la karoo la ɲiŋ diinoo yeŋ. Lonnaalu ye a yitandi ka a fo ko Sayidina Abubakar رضي الله عنه, ate mu moo le ti, ate mu saahibe le ti miŋ ye a loŋ ko a maabeeta keloolu bee to le Kiilaa صلى الله عليه وسلم a ye minnu ke. I ko feŋ te jee miŋ ye a loŋ ko Sayidina Abubakar a foota a kooma Kiilaa la wo keloolu kono, a la wo jihaadi keloolu. Anduŋ a keta moo le ti miŋ ye a loŋ ko hani Uhud keloo duuta ɲaa wo ɲaandiŋ, a sabatita, a loota Kiilaa fee عليه الصلاة والسلام. Anduŋ Sayidina Abubakar, Tabuku keloo fanaŋ, Kiilaa ye keloo bandeeroo dii ate le la. Wo to wo keloolu foloo foloo, wo le mu Badara keloo ti. Badiri keloo, ate keta sanji fulanjaŋo Kiilaa la bayimbayiŋo ka taa Madina Munawwara. Sayidina Abubakar keloo ɲiŋ, a ye kee kendeyaa jamaa le ke jee. N be wolu le doolu yitandi la bii, إن شاء الله. Komi ali ye a loŋ ɲaameŋ na, keloo buka ke wo ɲaama. Kele wo kele jandiŋ a be ke la, fo hakkiloolu kuwolu le laa ɲoo kaŋ, ka i kafundi ɲoo ma. Yoo, sako niŋ i ye a juubee Gazwatu Badr, a maŋ ke ka a fo ko Kiilaa ate le naata doroŋ a ɲapita kaafiroolu kaŋ, Kuresinkoolu kaŋ. Kuresinkoolu, itolu le ye keloo ɲiniŋ, aduŋ Kiilaa niŋ i ye keloo ɲiniŋ de, wo to i be a soto la le. Itolu lafita miŋ na doroŋ, wo le mu, Kuresinkoolu be bo ke la safaaroolu le la, yoo, safaara feŋolu, musilimoolu lafita wolu le taa la. Baawo, niŋ i ye a juubee, itolu be Makka, jee le mu i tara dulaa ti. A ka munta ko Makka, Kiilaa niŋ a la saahiboolu be to. Yoo, a ka munta ko bari, itelu la tajirenteyaa kamma la, i ye musilimoolu bondi jee to, i la naafuloolu bee kasaarata, i la dimbaayaalu bee kasaarata, moo si a fo ɲaameŋ na, i la soto feŋolu kasaarata, i la buŋolu kasaarata. Wo to, a ka munta ko wo le keta musilimoolu la hamme kuwo ti, ka wo juloo joo, bari a maŋ ke ka a fo ko i wulita keloo le kamma. Bari biriŋ kaafiroolu ye a yitandi ka a fo i pareeta keloo la to, Kiilaa fanaŋ, a fanaŋ niŋ a la saahiboolu pareeta le ko. Bari janniŋ keloo ka ke, kiilaa alayhi salatu wassalam, a ye sawuraɲooyaa ke. A ye sawuraɲooyaa ke a la saahiboolu la wo kuwo la karoo la. Seydina Bakar wulita a ye diyaamuta. A ye kuma kendelu fo, Seydina Umar fanaŋ wo ɲaama. Wo to, wolu la wo raayi kendoolu, a naata wolu le taa janniŋ keloo faŋo be daamuta la. Yoo, komi kuu fanaŋ bi jee fanaŋ, miŋ ye a loŋ ko janniŋ keloo ka ke, a ka ke, wo le mu i jawoo fooyaa la kuwolu kafundi ɲoo ma, walla fo i ye feŋ loŋ i jawoo la kuwolu to. Niŋ bii tiloo la a ka munta ko i ka wo le kumandi intelligence gathering. Komi ka londi kuwolu kafu ɲoo ma i jawoo la kuwo to. A be ɲaadii le, i si a je niŋ i maariyo, i niŋ a be duŋ na ɲoo la, a si tara ko i ye kuu loŋ i la kuwo to. Wo to kiilaa alayhi salatu wassalam, a niŋ jumaa le loota ka wo kuwo ke? Seydina Bakar radiyallahu anhu. A niŋ wo le ye wo kuwolu ke. Seydina Bakar la keekendeyaa maŋ daŋ wo la, bari biriŋ keloo be keriŋ tumoo miŋ na, kiilaa alayhi salatu wassalam, jamaa jamaa niŋ keloo be keriŋ, i ka jembereŋ muluŋo le loo a teŋ, a ka tara konkoo santo muluŋ ke, bari niŋ kiilaa be wolu to doroŋ, ate ɲaa ka tara kelelaalu bee la, a ka tara kuwo bee kalamutariŋ ne miŋ be taama kaŋ. Wo to a ka munta kiilaa alayhi salatu wassalam, a be ka taa wo to fo a ye kelelaalu, musilimoolu la kelelaalu, fo a ye i la saffoolu bee tembendi. Niŋ a ye i bee tembendi, baawo ate le mu army commander ti. Komi ŋa a loŋ ɲaameŋ hani bii tiloo la, i ye a loŋ a ka munta ko niŋ i ko kaari le mu army commander ti walla chief of defense staff, a maŋ ke ka a fo wo la dookuwo wo le mu ka taa keloo, ate faŋo ye taa maabeŋ, a ye taa keloo ke. Bari wo le ka tara kuwolu taamariŋ, ka kuwolu direct, a ɲanta ke la ɲaadii. Wo to kiilaa alayhi salatu wassalam, ate le mu musilimoolu la commander in chief ti. Yoo, wo kamma la, kiilaa i ka jembereŋ muluŋo loo a ye, a ka tara wo le to ka kuwolu taamandi. Yoo, a ka munta ko jumaa le tarata a fee wo dulaa to, Badri keloo? Seydina Abubakar radiyallahu anhu, aniŋ fondinkee doolu ka bo Ansaaroolu to, wolu la ɲaatonkoo mu jumaa le ti? Wo le mu Saad bin Muaz radiyallahu anhu. Wolu la dookuwo mu ne ti? Wo le mu, baadaama kiilaa le mu army commander ti, walla commander in chief, wo to fo ate faŋo ye kantaroo soto. Wo to Seydina Bakar, a be looriŋ wo dulaa to, a be kiilaa kantariŋ jee to. Ate niŋ Saad bin Muaz aniŋ Ansaaroo doolu. Wo le ye a saabu Seydina Ali radiyallahu anhu, luŋ doo le mu, a niŋ moolu be siiriŋ. A ko i ye ko, ya ayyuha nnas, man ashja'u nnas? A ko moolu, atolu la miiroo fee, kee jumaa le fatiyaata moolu bee ti? I ko a ye ko, anta ya amira almuminin. I ko a ye haŋ kay, ite lem, Seydina Ali, ite le fatiyaata moo bee ti. Seydina Ali ko i ye ko, tooɲaa lem, nte niŋ moo maŋ bira, nte niŋ moo maŋ duŋ ɲoo la mee noo. Ma barazani ahadun illa intasaftu minhu. A ko i ye ko, bari Abubakar, wo le moo bee fatimaa ti, ate le fatiyaata moo bee ti. A ko i ye muŋ saabu ŋa wo fo? A ko i ye ko biriŋ ŋa jembereŋo loo kiilaa ye alayhi salatu wassalam, puru moo se loo ka a kanta. Ŋa ɲoo ɲininkaa, n ko jumaa le be loo la kiilaa fee jaŋ, i si a je niŋ kaafiroolu ko i be a mantoora la, wo maariyo le be kiilaa taa la, a be a defend la? A ko i ye ko Seydina Bakar ko ate le be wo ke la. Anduŋ Seydina Bakar, a ye a la faŋo bondi, a be looriŋ kiilaa kuŋo to. Niŋ kaafiri meŋ sutiyaata kiilaa la doroŋ, a ye i lapi, a ye i lipa. Wo to, a ko i ye ko, fa hadha ashja'u nnas. A ko wo to ɲiŋ ne fatiyaata moo bee ti. Kaatu a la dookuwo maŋ ke dookuu caakandiraŋo ti. Woto Seydina Ali felenti a be seedeyaariŋ Seydina Bakar Siddiq la fatiyaa la, aniŋ a la haaɲoo la. Woto wo le ye a saabu, moolu miŋ maŋ ke sunna moolu ti, i ka a fo ko kuu le tarata nuŋ, Seydina Bakar niŋ Seydina Ali ɲoolu teema walla moo kotoŋolu, wo bee maŋ ke tooɲaa ti. Wolu bee maŋ ke tooɲaa ti. A felenti Seydina Ali, ate ɲininkaaroo ke, a ko jumaa le fatiyaata moo bee ti. Moolu ko a ye ko ite, andi fanaŋ ye a loŋ ne jumaa le Seydina Ali. Seydina Ali kele jambaari baa le mu. Bari ate ye fatiyaa dii jumaa la? Seydina Bakar radiyallahu anhu. Woto biriŋ keloo fanaŋ be keriŋ, a ka munta ko keloo duuta, keloo duuta. Kiilaa naata a buloo tiniŋ Ala la subhanahu wa ta'ala. A ko Ala ye ko, اللهم أنجز لي ما وعدتني. اللهم إن تهلك هذه العصابة من أهل الإسلام لا تعبد في الأرض أبدا. A ko Maariyo wo, i ye laahidi maakoyiroo miŋ na, a timmandi n ye. A ko Ala ye ko, kiilaa le be duwaa kaŋ, a ko Ala ye ko, niŋ i maŋ ɲinnu halaki, i ye i bondi jaŋ. A ko, a ka munta ko moo te naa soto la koteke miŋ ye a loŋ ko a si kiliroo ke ka taa liimaaniyaa kaŋ, i si a je kaafirolu ye continuer i la jalanbatoolu la miŋ maŋ ke Ala ti subhanahu wa ta'ala. Kiilaa be wo ɲaama le, kiilaa be duwaa kaŋ, a be duwaa kaŋ, a be a daa la wo sii la. Fo a ka faanoo miŋ meleŋ a bala, fo faanoo ɲiŋ jolonta a kaba kunkuŋo la. Seydina Bakar ye a la wo faanoo cika wo ɲaama le ka a seendi kiilaa kaba kunkuŋo kaŋ. A be a fo la kiilaa ye ko, يا رسول الله، يا رسول الله، كفاك مناشدتك ربك، فإنه منجز لك ما وعدك. Seydina Bakar ko kiilaa ye ko, duwaa kaaɲanta, duwaa kaaɲanta, Ala ye i laahidi miŋ na, a be wo timmandi la i ye ne. Wo le ye a saabu Qur'aana aayoo naata jii, a ka a fo ko, إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم. Ali miira tumoo miŋ na ali be daa la wo sii la Ala la, Ala naata ali la duwaalu jaabi. Yoo, a ka munta ko biriŋ keloo taata a duuta, a duuta, a duuta, kiilaa faŋo jiita naŋ. A ye musilimoolu sukusukundi keloo la. A ye musilimoolu sukusukundi keloo la. Ate faŋo naata duŋ keloo kono. Bari kiilaa maŋ ke moo ti miŋ ye a loŋ caakaani moo lem. Niŋ kuwo duuta ate faŋo ka jii naŋ, sallallahu alayhi wa sallam. Bari wo keloo fanaŋ biriŋ a be a kaŋ, jumaa le be a kara denneŋo la, koteke Seydina Bakar radiyallahu anhu. Anduŋ Seydina Bakar a ye a la kekendeyaa yitandi wo keloo to. Niŋ a niŋ kaafiroo miŋ benta doroŋ, a ye i lapi i ye taa fayi jana la. A ka munta ko Makka la ɲiŋ ŋanaa baalu, a buka dasee i la. Wo le ye a saabu Al-Imam Suyuti rahimahullah, a ye ɲiŋ banke a la kitaaboo to, i ka a miŋ na Tarikhul Khulafa, a ko Seydina Bakar dimbaa miŋ keta Abdurrahman bun Abi Bakar, janniŋ a be duŋ na musilimeyaa to, ate fanaŋ mu moolu le ti minnu ye a loŋ ko i kafuta kaafiroolu ma Badru keloo to. Anduŋ a fanaŋ mu kee fatimbaa le ti. A ko, a ka munta moo le mu niŋ a ye kalabeɲoo fayi, a buka fo. Haa. Yoo, Abdurrahman bun Abubakar, biriŋ a naata musilimeyaa, a ko a faamaa ye, miŋ keta Seydina Bakar, a ko a ye ko ŋa i je kele dulaa, i be dulaa to, niŋ ŋa i buŋ jee nuŋ, n be i soto la nuŋ. Bari a ko a ye ko n faamaa le mu i ti, n jenketa i ye, n maŋ i faa. Seydina Bakar ko a ye ko, niŋ nte le mu ite ti, niŋ ŋa i je wo dulaa to, n be i buŋ na kalabeɲoo la, anduŋ n be i faa la. Seydina Bakar, a ka n faadiŋo le, wo le mu ɲiŋ ti a ka munta niŋ kuwo taata diinoo la karoo la, a ka munta ko ɲaa kono juubee buka tara wo to. Yoo, Seydina Bakar, a ye kee kendeyaa baa le ke Badru keloo to. Yoo, Badri keloo ɲiŋ biriŋ a kuwolu taata i banta, kaafiroolu, Doolu bi jee, komi ŋa a loŋ ɲaameŋ na doolu faata, moo jamaa faata i kono. Yoo, doolu fanaŋ bi jee, i ye wolu muta. Wolu mutata. Yoo, biriŋ i mutata, Kiilaa naata a la saahiboolu sawura ɲooyaa, a ko m be wolu la kuwo laa la ɲaadii le. I ye raayi jamaa fo, bari a naata jumaa la raayoo taa? Seydina Bakar radiyallahu anhu. A ko ali ŋa fidaayoo muta i bulu doroŋ. Yoo, minnu maŋ feŋ soto, n si a fo le ko i ka musilime dindiŋolu karandi. Baawo, niŋ ko karaŋo, a ka munta ko a siifaa siyaata. Saahiboo doolu bi jee minnu ye a loŋ ko saahibe dindiŋolu lemu, tumandoo a ka munta ko i te safeeroolu ke noo la wolu siifaalu. Bari niŋ i ye moo soto miŋ ye a loŋ ko a si i karandi noo safeeroolu niŋ kuwo doolu la, minnu ye a loŋ i maŋ i loŋ, i si wolu ke. A ka munta ko, noonte nuŋ Seydina Umar, ate ko Kiilaa ye ko, ali ŋa ɲinnu muta ŋa i kaŋo kuntu. Bari Seydina Bakar ko hani, ŋa i bula i ye n na dindiŋolu karandi n ye. Haa. A ka munta, moo mundi niŋ feŋ te i bulu, i si musilime dindiŋ 10, i si wo karandi. M baadiŋolu, m be daŋ na jaŋ, komi ɲiŋ waatoo ko n ka miŋ ke doroŋ, m be kumoo kunfaa la duwaa la n na bankoo ye fo Ala si n tanka fitinoo ma jee. Aduŋ moo wo moo niŋ a tara ko ite mu fitina kurukurulaa le ti, walla ite lafita ka fitinoo, ka wo le dimbaa mara n na bankoo kaŋ, Ala maŋ a denkuŋ na i kuŋo kaŋ. M be duwaa la Ala ye subhanahu wa ta'ala, m be duwaa la Ala subhanahu wa ta'ala, fo khayroo miŋ be n na bankoo kaŋ, a si wo khayroo taa a sabati jee. اللهم جنبنا الفتن ما ظهر منها وما بطن، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا. اللهم لا تجعلنا من الهالكين ولا تفتنا في ديننا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. يا رب، يا رب، يا رب، أغلقت الأبواب إلا بابك، وانقطعت الأسباب إلا إليك، ولا حول ولا قوة إلا بك. يا رب، يا رب، اللهم عليك بمن ظلمنا. اللهم خيب آمال الظالمين الطغاة، وصير كيدهم في ضلال، وبدد شملهم وأمرهم إلى زوال. يا رب، يا رب، إن الظالم جمع كل قوته وطغيانه، ونحن عبيدك جمعنا له ما استطعنا من الدعاء. يا رب، يا رب، يا رب، يا رب، فاستجب لدعوة عبيدك المظلومين وانصرنا عليه يا كريم يا جواد يا رحيم. اللهم اقذف الرعب في قلبه وقلوب أنصاره يا رب العالمين. اللهم هازم الظالمين المتجبرين. اللهم يا جبار يا قهار، اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. يا عزيز يا قوي يا قادر يا عظيم، اللهم عليك بهم. اللهم عليك بهم، اللهم عليك بهم وبأعوانهم ومن ركن إليهم ومن والاهم يا رب العالمين. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك. اللهم الطف بعبادك المسلمين المظلومين المستضعفين في غامبيا وفي كل مكان يا رحمن يا رحيم. اللهم رد بأسك الذي لا يرد عن القوم المجرمين. اللهم يا ربنا افتح بيننا وبين الظالمين بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم افتح بيننا وبين الظالمين بالحق وأنت خير الفاتحين. يا ربنا، يا ربنا افتح بيننا وبين الظالمين بالحق وأنت خير الفاتحين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا رب العالمين، يا رب العالمين. الهدى.